Tuni hih lai-ah kei le Lengtong ka tukhawm uh a, tuni Lengtong Pau No tungah i theih nai loh thu tampi tak om hi a, ama thu tampi takte pen mipi tungah hawmsawn ding a ka kithawina tak un ah, U Lengtong in ah bang la teng sa, mate kum bangzah pha ta cih a thei lo tampi tak om, bang lawng bangzah phuak tawh ciang la lak ama deih, mipi deih, tua bek tham lo kum 50 a cinna special khui tawh kisai tuni lai munah U Lengtong tawh thudotna nei ding ka hih manin ah, tuni thudotna a za ngai khempeuh thangahna le lungkimna tampi tak nei ding ka lamen hi. Ina, U Lengtong Pau No tuni hih dan in ah mipite in mate a theih nai loh nang i tangthu ahi zong nang i lasakna tawh kizui in ah la tampi tak na saknate mipi tungah theih nop phadiak le a thei nai lo tampi takte na hopsak ding in ah masa pen kong dot nop a, la na sak zawh, album na thoh zawh maw, kum bangzah pha, album bangzah bang thoh khin hiam cih tua nong gen masa pen thei diam? Album ka bawl zawh pen kum 30 val, 31, 32 sungah lut hi ta hi. Album a bel Lengtong Group tawh vol thum ciang kitho in ah, a vol lina bel Zo Lapi hi in ah, a ngana takteh kei kia kei ua kisak hi to in ah, tua khit zawh Pa Kap Kung Kap tawh ka kizop nawn lo uh teh, kei kia in ah sak lamah laizom melma le khon kei ta leh pen India lam panin ah khatvei tho ing in ah, tua ciang Zangkong pan ka zuang ngai, zuang thu dih ve zua, hih ci sim leng bel khui 10 tang khawng a kician in tho ning in ah, a hiang mi khui sungah dawng khat dawng nih ka sakna bel tampi om in teh. Tua ahih leh tun ko khangah nang pen Lengtong Pau No kici ahi ve. Ina tua leh Lengtong Pau No i cih pen a Lengtong in ah nang min hi zaw maw, a Pau No nang min hi zaw, tua leh a Lengtong pen bang hanga Lengtong kici hiam cih tua nong gen thei dia? Lengtong pen a tunga i Zo tangthu sunga Lengtong hoih pana kila hi in ah, unau pasal sagih lakah numei khat bek a piang Lengtong hoih, nungak mel hoih khat hi tangthu pan. Ina a tungin bel Lengtong Hoih Music Group, Lengtong Hoih Music Party cia a kiphuak hi in ah, 1980 kum ah. Ahi hang a hoih pen Kawl lai tawh i gelh teng lem thei het lo in ah, Tedim khawng a show khawng ka bawl ding uh ciang, nidang lai Party Council thuneite tungah phalna, puai meng a kici phalna khawng i nget takteh Kawl lai tawh kikhen in ah, a hoih citciat pen nawngkai in ah huaih khawng hong suak in. Tua pen ko ei teng kithukim leng hi lel lo maw ci. Lengtong ci suk ziau ni a ci, tua pan a Lengtong hong suak in. Album ka bawl uh teh zong Lengtong Vol 1, Vol 2 ci a kisim to. Tate Lengtong Pau No hong kicihna bel kei kiphuah hi kei in ah mipi hong piak hi. A hang in ah ka la khum cil un pen Tang Pau No, Tang Suamang cih bang dan a, Tang Kam Khen cih bang dan a ka min uh ka gelh uh hi in ah. Ahi hang min album hong bawl tek takteh a Pau No a kici pen MV Pau No hong om in ah, tate Eco Pau No a cih khat hong om in, tate G Pau No a cih khat hong om in ah, kei tua sim Pau No bekbek li hong pha. Pau No bekbek li hong phak ciang a, kei hong gen nuamte in ah, tua Lengtong khui sunga lasa Pau No pen e, tua Lengtong Pau No ve ci hong tung in a tawpna teh kei pen Lengtong Pau No hong kici ka theih loh kal a. Tua hi in mipi hong piak hi. Mi khempeuh Lengtong Pau No hong ciapteh takteh kei zong 91 kum a khui ka bawl teh Lengtong Pau No ci vet. Lengtong group ci zaw ding, Lengtong band ci zaw ding hiam mate. Tua pen hong piangkhia in ah, tua hun lai in ah bang kum a piangkhia a, tua khit ciang tua hun lai in ah Lengtong tun kei theihna bang ah Nang mate Lengtong Pau No, tua khit ciang Lengtong Kam Khen, Lengtong Go Lian, tua khit ciang Lengtong a dang khawng om lai hia cih tua zong ken kia ding bang a mate, ina ka neu lai pek a kipan Lengtong Pau No ci kong thin tua kei theih ma pek a piang ahih leh bang kum a piang, kua teng tua sung khel cih tua nong gen thei dia. A diakdiakin bel 1980 kum a hong piang hi na. Lengtong a kiphot cilin pen U Suamangte unau hi ziau a music pen. Tua hun lai in ah keyboard cih bang kizang nai lo in ah, Suamang pen a bass hi pah. A Suamang nuai a Pau Thawn pen drum hi pah. A Pau Thawn nuai a Go Hau pen a lead hi ziau in. Ko la ka sak uh leh ko pen rhythm tum pah. Lasaten rhythm tum pah. In Suamangte unau thum, Go Lian, kei, Kam Khen, cih bang dan le Leilum a Khaipi, tun US tung khin in ah te pawl. Tate tua laitak a la bel a sa tuan khol lo. A vai khat peuhpeuh ka neu ciang a hong vanpi thuzekpi khat a ka neu pen hong nusia khin in ah, nidang a Tongsan Pachi a kici Paupi. Tua in zong amah ka makaipi khat uh hi. Su khong ka bawl uh te bel amah a lasa thei khat peuhpeuh zong kisam kawikawi lel in ah. Ahi zongin ah tua teng pen a diakdiak a, a Lengtong ah ahi suak zaw deuh ka cihna hi. Mite na nang Lengtong ciang ciamteh ta hi ven maw? Ina tua ciang tua ma zong ang kiciamteh. Taleng ciamteh ta kileh maw? Tua ma Lengtong ciang kiciamteh khit. Ahi zong ang kiciamteh ma ahi zong pahtawina maw? Ei mi sung pan hi ta leh Zogam vaigam pan a pahtawina ang kipia tua bangzah bang om ding a, kua teng piak cih tua nong gen thei dia. Pahtawina pen la tawh kisai in ah tam sim tham ngah ning in ah, ko Tuithang Hausa min tawh zong khat hong kipia ngei in. Tua ciang nidang lai-a Momno a kici Zangkong pan a hong kiphuan Momno ten zong nih vei hong pia ngei uh in. Tua ciang tu laitak a Tedim Association a kici TA Zangkong a ten zong hong pia in. Kawlpi a ZCLS ten zong hong pia uh in ah. Tua ciang Malaysia Zomus ten zong Zogam labupi khat hong pia uh cin ah. Tua ciang hih Malaysia MZO Sanggam Zo te kipawlna ten zong hong pia ngei uh in ka phawk pak tua dan pian hi mai. Zomi labupi cia Malaysia Zomus pan a tuni la 12 a pahtawina kipiana tua pen na muh theih ding hi ven maw? Tua leh tua labupi nidang zong kipia ngei ci khat in ah tua tawm khat nong hawm thei dia. Labupi pen U Kam Khen cih dan leh ihmut kal hi ding ahi ve. Ahi zongin ah hong kipiak masak lai-in bel kona zong hi kha inteh maw? Zahpihna zong hi kha ding maw? A yang hong pia zong thei tuan lo, tuni dong ciang a kikan zo nai lo hi. A yang tua pen khatveina hong kipia. Tuate U Kam Khen in amah hi Khuasiam Pawi a zong khatvei hong pia kik in mate. Tua bel ama sipuazi dan suak in cin a kong cian khat ang zat hi na. Tuate a thumveina taktak te bel a kilawng thei, a kimu thei, a kisim thei pen Malaysia Zomus te tung pan a sang hi. Tun mipite na Lengtong cia, kuamah tek a neu lian mah teng kiciamteh zong nang pen Lengtong Pauno ciang kithei. Tua ahih leh la dawng bangzah phuak khin limlim. Tua khit ciang album bangzah bawl khin limlim. Tua ciang la dawng bangzah sa limlim na hiam cih tua nong gen thei dia. La bel ka phuah pungpung in ah, Pasian phatna la le hih leitung la tuamtuam kigawm in 200 kim khawng phuak ning in ah. Album bel zong 10 den in ka gen, 10 kim tang khawng hi in cin. A la tu ciangciang ka lasak pen dawng 100 kim bang bel pha ta mai. Album a ka sak maw. Tua lakah na la deih penpen maw? La na deih penpen khat le na deih loh penpen khat nong gen thei dia. La bel ka deih loh zong om tuan kei na. Ka deih ngen hi na. Ahi hang hih lian cia ka tel thei ding, ka tel khiat ding zong thei tuan kei mah ing. A Zogam la, a Zomite ka phuahna tua cih bang, nu le pa tua cih bang, a lawm ngaih la tua cih bang dan in hih level zong ka tel thei ding zong om thei in cin. Ahi zong mi khempeuh in ah, a Kawlgam vai gam a, a sim a mal in ah, a theih kim penpen bel Meitei gun a luan lai teng la mah min thei kim pen uh ngei. Tua ciang ka la phuah lak ah bel, ka la lak ah bel ka thangah loh khat om in ah, tua pen Zogam hong pal ding cia ka phuah, tua ka sak pen tuni dong ciang pal nai lo e, te thangah nai ken. Tua hi leh nang na la phuah lak ah i et theih pak ding in ah, nu le pa phawkna la, tua khit ciang a gam itna la, tua khit ciang zawl la cih dan a mate nang i et theih pak ding tampi tak phuak ci leng, nu le pa na phuahna la lak ah bang na thangah pen, tua khit ciang gam la tha na ngah phat dia, tua khit ciang in ah zawl la bang a mate na thangah loh ahi kei phial zong, na thangah ahi phial zong mate khat tua teng lak panin khat ta tua nong hawm sawn thei dia. Nu le pa a bel a diakdiak a kei ka late bel nu la hi pha deuh in ah, nu le pa gawm a ka phuah lian zong tam khol kei in ah, ahi hang pianna tul le zua, a nuntak lai lungdam sak in, lungkim sak in, a sihte na kap kei phial zong phamawh lo hi a cih bel ka deih tawntung khat hi. Mite a ding ah zong, nu le pa, nute ni pate ni ah zong tuni ciang dong mah la kisawl le ka saksak den khat hi na. Tuate hih zawl la sung pan bel zong ka deih vive mah hi zel in. Ahi hang dena Meitei gunte pawl mah bel a hoih pen mah suak in teh, mi ka dotdot ciang Meitei gun la tawh a kingai a, tua tawh tua kikhak a kiteng na tam peuhmah in ah. Tuate gam itna la, gam ngaihna la a zong bel ka deih loh om tuan kei, a hun hun mah in ah ka deih tuktuk hi. In ahi zongin ah tua laizom melma cihte khong bang pen, tua a gal kido hi ta kei le zong pen Zomite pen tuni ciang dong laizom melma pian vive hi den kisa ing in ah. In laizom melma bang zong a hun hun a hoih to den khat in ngaihsun in. In Pasian phatna la pan bel tu laitak a ka bawl ahi a tamzan lungtang, tua a tamzan lungtang bang bel keima nuntakna, ka nuntakna hong khel, Pasian kiang ka zot kikna la hi na, tua ka deih pen khat mah hi. Zomi ka hi zumpi kei ning. Kici se hi maw na la sungah. Ya, tu laitak a i Zomi tampi takte na i Zomi zumpi ci dada, i Zomi kiang a ci zong tampi tak om. Ahi zongin a nang hi na la pen ka neu lai pekpek maw. Tua pek a nang na phuak hi dai ve. Ina tua hun lai bang hang a bang ngimna tawh i la phuak a, bang hang ina cih maw nang ina feel tua hun lai tan na lungsim sung a om tua nong hawm sawn thei dia. Tua hi la ka phuah pen Zangkong khawng i pai cilcil lai ci mai ni. 83 kum pawl khawng hi i numing a kum zong cian nawn kei mai hi la ka phuah pen. Tua lai a Zangkong a pen tu bang hun a dan a mi zong, ei mi zong tam nai khol lo. I zin tun nading khawng zong tam khol nai lo ve. Ina tua ka zin tun theihna, ka giah theihnate pen a nu a pa Zomi sitset mah hi napi ina, a tate pen Kawlpau tawh hopih citciat uh ahi ve. In a nu bang zong a Kawlpau a gol khit a galkap sunga a tung uh hi na. A Kawlpau khong zong siam khol lo ci mai ni, a tan zong ngah khol lo. Napi in a tate pen Kawlpau tawh hopih citciat in, a tate in pen ei pau thei lo lian mawk e. Tua pen a nu a pa hiam khat a minam dang hi le zong phamawhsak kei phial ing. In ei zong Kawlpau kisiam khol lo i ciah a tate bang tawh ei nuam takah keu thei khol lo ci bang. Ei hang pen ka zin tun nai mah banga ka kinaipihte hi na. Ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, i Zomi ka hi hi cih la a lamal zong en suk leu cin, telpah nu cin. Hih la phuah ding pen bel tuate innkuan sung pana, tuate inn zin ka tuna kipana ka lungsim sungah hong suak lian mah hi. In tua ka golh suksuk le tua la hong piang. Tua hun lai-ah i Zomite i minam it zia le tu laitaka maw, tun gentehna tua pen 1983 kuma Zomi ka hi ci-a la na phuah hi ve maw. Tu bangin a Zomi ka hi hi ci nambat nih dah bang a phuak ding hi leteh, bangteng koi lam mah bangah bangteng koi ci dan a mate a phuak dingin bang hi le bangci laimal khawng na zang a, bangci ngaihsutna khawng na zang dei cih tua. Ei ha Zomi it bel nidang lai-a a itte bel a it taktak hi zaw le kilawm sa ing in a. Tu hunte bel a Zomi pen ki-ut, a min kideih ngeingai in lai bang hi leh a Zomi pen lot ngah ngeingai pong in a it taktak i hiam ci zong tel tuan kei mah ing kei bang. A lot ngah dan i veng aw Zomi pen. Tua ciang na la khat a mate, la pen tua phuah hi ci khawng a mate kigen zong kiza ci mai ni maw, tua la in a bang hiam cih leh tun sung khat pan cih la pen pawlkhatte in a mate tua pa phuah, tua pa phuah ahi ci-in a, tua tawh kisai nang i theihna le a man taktak nang i theihna ciang tua nong gen thei dia? I tun sung khat pan bel lengtong vawl khatna ka bawl laitak uh a, a kiphuak hi na. Tua laitak pen zin tun nading, giah nading zong kician lawkhol lo ahih ciangin tua Tedim a Khado mi Cia Pau, Cia Pau inn sapna, Tada Pheu a amah inn sapna ko Suamang tawh, TSA kaite pawl tawh, va giang ngeingai e. A Cia Pau bel sun a sang kai ciangin ko ama khan pen a tawh bang kem zawzen in a ko bang bang. Tua Cia Pau khan a ka om sung uh TSA kai in a, tun sung khat pan pen hi ngeingei hang e cih la khat phuak dih ni. Hong cin lai dal le lai kung khat tawh amah hong kipan in. Tua ciangin tua sungah a om bel U Suamang tawh, a Sia Khai tawh, kei tawh ko thum lian om e. Tua kikum kum in a, kikum toto in, tua ci leng ai, tua ci toto ni, tua ci toto ni ka cih uh leh tua la hong piang. Hi in a lengtong khatna a zong hel pah in a, tua ka hel uh teh, tua la pen bel Sia Vum Nang in sa hi ve, Sia Vum Nang kisasak. In a thu in bel a la phuak hong kipan masa bel Sia Khai, Sia TS Khai hi in maw. A yang a kikum ngeingai hi na. Tua laitak bel ko la phuak zong tua ci tuan kei ni na, la phuak lengtong ci ziau ni na, group song in nei ni ka ci uh hi na. Zong a chorus bang pan na group song dan pian ma ka sak uh hi na. In a nunung lam te bel Sia Vum Nang la dan hong suak pian ai ve. A man tua min tawh khui khawng hong bawl ai ciam aw. Hih pen nang i kum 50 maw, nang i na kum 50 cinna phawkna khui master khui kingah taktak ta ci leng. Hih sungah bang la teng pa maw? Gentehna dena i gen sama banga nu le pa la pa maw, Pasian la pa maw, ahih kei leh zawl la pa maw cih tua nong hawm sawn thei dia? Dawng 12 hi na. Tua lo dawng khat lian bel ka u Thawng Za Kim, Sia Thawng Za Kim, Zolimtui. Amah ka phawkna kawm le ama la, amah tawh ka sak khop den ahi, Leipian ma pakai telsate a ci heling in a. Tua bel unau i hi mawk hang, inn tuam tek kihi ta i ta cing kei zong a tapa upa pen Khaipi kiangah sak theihna phalna ka nget ngiat hi na man zong sa lua uh, sa lua uh, pano uh hong ci cia kei zong lungdam taka a sa hi in a. A la bel Pasian phatna la veve hi na. Ahi zong keima hi ong cun, keima hi la nam tuamtuam zong om khol kei la, a la ol, a slow lam vive mah hi na, a la malte zong pen keima nuntakna ahi teh, keima, bangci dia, tapidaw nuntak dan, Christian life dan pian la nam vive hi. Pu Lengtong Pauno denga kong dotna sungah mate nang zong na zaksa mah banga ken kong dot cianga Pasian la ci veve maw. Nang nong don kik cianga Pasian phatna la ci se nei ve. Tua leng tua kammal tegel ah nang i sandan. Pasian la bel kei bang dawng khat zong a thei lo kei ve. La ka et et teh Pasian phuah cih bang dan mu nai lo kei ve. Kei ngaihsut dan bel Pasian la i sak nop leh sih phot a, sih mawk lo hi lo a, i kha pen vantung mah a tun ngiat kei leh Pasian la a kisa kha lo ding dan a ka ngaihsut hi. A yang leitung a i nuntak lai-a Pasian i letsakna, i pahtawina, i phatna la ahih manin a Pasian phatna la a ci ngiat hi. Mi pawlkhat ten pen, no Pasian la sa lote pawl, no zawl la sate pawl hong ci se mah uh in ah Pasian phatna la sa, sa zaw deuh ten ah. A yang kei bang bel a Pasian la a sa sa mah kituat kai ve. Pasian mah a phatphat a kituat veve hi. Bang hiam cih leh Johan masa sungah mah tawh a muh theih a unau, a it lote in a muh theih loh Pasian bangci it ding hiam? Ci mawk ahih teh, nungak khat i ngaihna i phuah ngaungau zong itna hi mawk ahih teh mah tawh, tua zong Pasian la mah hi lo ding hiam? Tua ciang Pasian pen itna hi ci hang a, God is love ci i hih teh, love song pen Pasian la mah hi lo ding hiam? La el, mi kona la, mi lungsim natna ding la ahih kei nak leh, itna la, ngaihna la ahih nak leh pen Pasian itna ahih manin ah Pasian la mah a sasa kituat hi ngei. Kum 50 cin phawkna album pen a late bel ka phuah zong sawt mahmah hi na, pawlkhat bang pen 85 kim a ka phuah bang a tamzaw hi mai. Hi na, tunai a ka phuah 2011 a ka phuah te pawl bang bel dawng nih kan om ken cin. Lim bel i live show dan a ka kizai uh hi na. I Kota Damansara a Sia Kham Tuang te biakinn, a biakinn hong kawm bilbil in ah Sia Tuang in ah, tua Sia Kham Tuang te biakinn ah a music bel Zangkong pan a kitum hi in ah, a yang hi teng pan, lead gin, keyboard Khual Tawng, bass Kham Ngek, drum a Mangte tungah huhna ngen a, live show dan a ka kizai uh hi. Hih kum i tungtawnin pen keima nuntakna ka tuahkhak, ka phutkhak, gentheih haksatna tampi kawmkal panin ah Pasian in tuni ciang dong hong kem, hong huai, haksatna tampi kantan a gualzawhna hong pia toto veve Pasian ka phatna tampi tak a kihel ahih manin ah, mipite in ah hih la a ngaihna tungtawnin Pasian a itna le Pasian i hong kep hong huaina pen tampi takin tel lawh ding hi cih lametna nei ding. Hih album pen bel kei a dingin ah a late zong nidang pek a kipan a ka phuah toto teng. Tuate a la pen kei deih teng ka ten hi lo zaw in ah, kum tampi lai, tuma kum 20 val lai pan a ka phuah toto la, mi in a deih teng ka kaihkhop hi bilbel. Bangci kei deih teng ka hih ziau hi lo zaw in ah, mi in hih ka phuahsa late ka sakkhiat ciang a, mi in a ip lah, mi in a deih teng ka gawm hi in ah. Tua man kei le ka nuntakna lah Pasian tawh ka kizopna lah a gengen hi si. Tua ciang mihing nuntakna i cih pen den ciang bang piang ding, bang tua ding a kithei lo. Zing a thai ah i sih mel zong thei lo ci mai ni. Ahih manin ah hih pen Hih Pasian phatna album tho man lo a ka nuntakna a bei ding bang a dah mahmah e. Tua ahih manin ah hih pen tho man limlim ding, zuak khia man limlim ding, mite in ngai man limlim ding cih pen kei a dingin ah ka ngimna, ka tupna, mualsuangpi khat ah ka ngaihsut hi. Tua leh Lengtong Pau Noi dan in hun nong piak in ah kei zong manpha sa mahmah ing. Tua hi a tawpna mipi tungah vaikhak nop na nei hiam cih tua dong nuam lai ing. Mipi tungah pen hih kum 50 cin album tawh kisai in ah mualsuang takpi ding a, hanciam tak a, sum le pai, thatang, hun le vai pia kivaihawm ahih mah bangin ah, a kuamah ciatin original mah hong leisak a, tha nong piak ding uh, nong ngaihsak ding uh Pasian min, Jesu min tawh hong thum ing. Tua tham lo in ah online a koih ding zong hoih sam hi napi in ah, ka zuak uh a kipan kum khat sung bang peuhmah YouTube khawngah hong khahsak kei leu cin cih mipi tungah deih takin, nakpi takin hong thum nuam ing ei. Ka lungdam. Na late pen, na Lengtong Pau na cih mah bangah ama deihte hi lo zaw in ah, ei mipite i deih la hi zaw ahih ciangin ah, hih khui original mah na na leisak un la, hih khui na leina tungtawn midang na na hawm sawn ken la, bang hang hiam cih leh U Lengtong Pau na cih mah bangin ah, hih pen ama deih mualsuang khat ahih mah bangin ah, hong kizuak om le zong, hong kizuak zah man, hong kizuakna sum tawh na na lei hi leute pen U Lengtong Pau na i a mualsuang pen ei teng, ama i mipi teng in ah a ciaptehpih le ama i mualsuang pen ei teng a pahtawi a theihpih i hih manin ah, koi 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 ka nom vua le tua hong kizuakna mun panin ah original khui mah tawh na leisak hamtang ci-in ah, hih Zomi Daily Media tungtawn in ah kong hawm sawn uh hi. Kei ka min Francis Kampi hi in ah, Zomi Daily Media pan hi ing. Lungdam mahmah. Hong sai sai ding hong sa. Click ci nai kei sia ci.